Dieu, viens à mon aide. Seigneur, à notre secours. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Ô Dieu qui est, qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Peuple de Dieu, n'aie pas de honte, montre ton signe à ce temps-ci, en traversant l'âge du monde, cherche ton souffle dans l'esprit, lève ton hymne à sa puissance, tourne à sa grâce ton penchant. Qu'il habite tes louanges et soit visible en ses enfants. Tiens son amour, tiens son épreuve, c'est dans la joie qu'il te confia toute la charge de son œuvre pour qu'elle chante par ta voix. Ne te Dieu faisait ainsi, c'est quand tu aimes que Dieu t'aime, ouvre ton cœur, fais comme lui. Va, puise dans ton héritage, et sans compter partage-le, gagne l'épreuve de cet âge, porte partout le nom. Qu'il te revoie, qu'il te réveille, tu es son corps dans son esprit, peuple d'un Dieu qui fait merveille, sois sa merveille d'aujourd'hui. Fais en moi un cœur pur, ô mon Dieu, rends-moi la joie d'être sauvé. Pitié pour moi, mon Dieu, dans ton amour, selon ta grande miséricorde, efface mon péché. Lave-moi tout entier de ma faute, purifie-moi de mon offense. Oui, je connais mon péché, ma faute est toujours devant moi. Contre toi et toi seul j'ai péché, ce qui est mal à tes yeux je l'ai fait. Ainsi tu peux parler et montrer ta justice, être juge et montrer ta victoire. Moi je suis né dans la faute, j'étais pécheur et le sein de ma mère. Mais tu veux au fond de moi la vérité, dans le secret tu m'apprends la sagesse. Purifie-moi avec les hommes et je serai pur. Lave-moi et je serai blanc plus que la neige. Fais que j'entende les chants et la fête, ils danseront les eaux que tu broyais. Détourne ta face de mes fautes, enlève tous mes péchés. Crée en moi un cœur pur, ô mon Dieu. Renouvelle et raffermis au fond de moi mon esprit. Ne me cache pas loin de ta face, ne me reprends pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie d'être sauvé, que l'Esprit généreux me soutienne. Ô pécheur, j'enseignerai tes chemins, vers toi reviendront les égarés. Libère-moi du sang versé, Dieu, mon Dieu sauveur, et ma langue acclamera ta justice. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche annoncera ta louange. Si j'offre un sacrifice, tu n'en veux pas, tu n'acceptes pas de l'holocauste. Le sacrifice qui plaît à Dieu, c'est un esprit brisé. Tu ne repousses pas, mon Dieu, un cœur brisé, broyé. Accorde à Sion le bonheur, relève les murs de Jérusalem. Alors tu accepteras le juste sacrifice, oblations et holocaustes.
alors on offrira les taureaux sur ton autel. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Et en moi, un cœur pur, ô mon Dieu, rends-moi la joie d'être sauvé. Quand nous confessons nos péchés, toi qui es fidèle, tu les pardonnes. Que tombent de mes yeux mes larmes, sans arrêter ni le jour ni la nuit. Elle est blessée d'une grande blessure, la Vierge, la fille de mon peuple, meurtrie d'une plaie profonde. Si je sors dans la campagne, voici les victimes du glaive. Si j'entre dans la ville, voici les souffrants de la faim. Même le prêtre, même le prophète, qui parcourt le pays, il ne comprend pas. As-tu donc rejeté Judas? Es-tu pris de dégoût pour Sion? Pourquoi nous frapper sans remède? Nous attendions le vrai et rien de bon. Le temps du remède, et voici l'épouvante. Seigneur, nous connaissons notre mal, la faute de nos pères. Oui, nous avons péché contre toi. Ne nous méprise pas à cause de ton nom. N'humilie pas le trône de ta gloire. Rappelle-toi, ne romps pas ton alliance avec nous. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Toi qui es fidèle, tu les pardonnes. Dieu nous a fait et nous sommes à lui. Acclamez le Seigneur, terre entière. Servez le Seigneur dans l'allégresse. Venez à lui, peuple des chants des joies. Reconnaissez que le Seigneur est Dieu. Il nous a fait, nous sommes à lui, nous, son peuple, son troupeau. Venez dans sa maison, lui rendre grâce, dans sa demeure, chantez sa louange. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Oui, le Seigneur est bon, éternel est son amour, sa fidélité demeure d'âge en âge. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu nous a fait et nous sommes à lui. Du prophète Isaïe. Parce qu'il a connu la souffrance, le juste, mon serviteur, justifiera les multitudes, il se chargera de leurs péchés. C'est pourquoi je lui donnerai la multitude en partage, les puissants seront la part qu'il recevra, car il s'est dépouillé lui-même jusqu'à la mort. Il a été compté avec les pécheurs, alors qu'il portait le péché des multitudes et qu'il intercédait pour les pécheurs. Tu nous as rachetés, Seigneur, au prix de ton sang. Tu nous as rachetés, Seigneur, au prix de ton sang. Hommes de toutes races, langues, peuples et nations. Tu nous as rachetés, Seigneur, au prix de ton sang. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Tu nous as rachetés, Seigneur, au prix de ton sang. Voici le premier des commandements. Tu aimeras de tout ton cœur le Seigneur ton Dieu. Béni soit le Seigneur, le Dieu d'Israël, qui visite et rachète son peuple. Il a fait surgir la force qui nous sauve dans la maison de David, son serviteur.
comme il avait dit par la bouche des saints, par ses prophètes depuis les temps anciens. Salut qui nous arrache à l'ennemi, à la main de tous nos oppresseurs. L'amour qu'il montre envers le Père, mémoire de son alliance sainte, servant juré à notre Père d'homme, de nous rendre sans crainte. Afin de délivrer de la main des ennemis, nous le servions dans la justice et la sainteté, en sa présence tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, tu seras appelé prophète du Très-Haut. Tu marcheras devant moi à la face du Seigneur, et tu prépareras ses chemins. Pour donner à son peuple de connaître le salut par la rémission de ses péchés, grâce à la tendresse, à l'amour de notre Dieu, quand nous visite l'astre d'en haut. Pour illuminer ceux qui habitent les ténèbres et l'ombre de la mort, pour conduire nos pas au chemin de la paix. Rends la gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Levons les yeux. Voici le premier des commandements. Tu aimeras de tout ton cœur le Seigneur ton Dieu. Levons les yeux vers le Fils de Dieu, mort sur la croix, vivant pour les siècles. Par ta souffrance et par ta croix, sauve-nous. Par ta souffrance et par ta croix, sauve-nous. Tu as lutté contre Satan. Par ta souffrance et par ta croix, sauve-nous. Tu as connu la soif et la paix. Par ta souffrance et par ta croix, sauve-nous. Tu as enduré la fatigue du chemin. Par ta souffrance et par ta croix, sauve-nous. Tu n'avais pas d'endroit où reposer la tête. Par ta souffrance et par ta croix, sauve-nous. Tu as été rejeté par ton peuple. Par ta souffrance et par ta croix, sauve-nous. Tu as été abandonné par les tiens. Par ta souffrance et par ta croix, sauve-nous. Tu as fait la volonté du Père. Par ta souffrance et par ta croix, sauve-nous. Oui, Seigneur, viens encore sauver personne dans l'angoisse, dans l'inquiétude. Seigneur, cette prière de Nicole, priant tout particulièrement pour les entreprises qui subissent de plein fouet les conséquences économiques du confinement. Petites entreprises, jeunes entreprises, les intérimaires qui sont évincés, les producteurs agricoles dont le travail ne peut s'arrêter. La nature n'attend pas. Elle va même bien vite avec ce soleil. Les productions détruites. Personnellement, je redoute l'arrivée des asperges bien proches qui n'auront peut-être pas de cueilleurs et encore moins de consommateurs confinés. Les travailleurs surchargés de travail par la mise en place des mesures de paiement repoussées, le chômage partiel. Seigneur, entends nos prières. Seigneur, en ce jour de printemps, te bénissons pour toute la création, malgré toutes nos épreuves. Réponds, Seigneur, ta paix sur les familles qui sont davantage confrontées à des relations de plus grande promiscuité. Viens répandre une double part de ta grâce pour que la paix règne entre nous.
Seigneur, envoie sur eux ton Esprit Saint pour qu'ils puissent épanouir leur spiritualité les uns avec les autres. Ensemble, unis par le même esprit, nous pouvons chanter la prière reçue du Sauveur. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous. Sachions réfréner nos désirs terrestres pour mieux entendre ta parole. Par Jésus, le Christ notre Seigneur. Amen. Que Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Et bonne journée à tous.